Hi you all. Right, now we are at Symphony by Chef Jo, and this is his cafe. Where have you been searching all along? Kita ada 2 private room dekat sini. Kita ada yang ni private room yang pertama untuk 8 orang. So memang konsep kita memang chiller room. So kalau you tengok kita tak ada buat apa-apa decoration lah. So dalam ni memang sejuk pun sejuk juga. So memang hanya muat untuk 8 orang. So yang ni untuk antara setting dia lah. Kalau you nak masuk ni memang perlu booking dulu, and then dia ada minimum spending juga lah. Ini kalau dekat sebelah untuk 12 orang. So sama, konsep yang sama. Club ni tempat macam orang nak macam semi-private jugalah. Sebab macam orang makan kat sini agak romantic situation juga. Sebab ada lampu-lampu neon. Jadi kalau macam customer kita yang berminat nak tengok terus dengan live, macam mana kitchen kita masak, kau boleh duduk kat table ni juga dengan high chair sini. So bila duduk sini boleh bersembang dengan kita punya kitchen staff yang friendly kan. So tak ada masalah, diorang pun akan jawab lah apa yang diorang tanya. Alright, dan punya restoran pun kita ada 4 section. Dekat sini kita punya section star anise. So kita boleh tahu lah environment dia. Kalau macam kat sini konsep dia untuk dinner. So kalau macam you nak relax atas sofa kan, so that's what konsep macam ni lah. So jom kita pergi ke cinnamon area. Cinnamon area, kalau you tengok dia konsep macam high tea. So you boleh lepak-lepak ni, you boleh tengok dekat dalam kita punya kitchen juga lah. So kalau you tengok kita punya kitchen, kita buat konsep open. Sebab kita nak cleanliness tu memang penting lah dalam kitchen ni kan. So kalau macam daripada luar, kita boleh tengok betapa clean kita punya kitchen dan macam mana how dia orang masak. Some of this diorang tak nampak apa diorang buat kat dalam kan. Sometimes peti jatuh dan diorang angkat balik semua kan ni kan. Kat sini kita memang penting private room yang ketiga. Semua untuk 4 orang saja kalau macam you nak celebrate birthday. So dia half private lah. So dia dalam dia agak diam, agak sunyi. So kalau macam you keluar boleh buat kamu di sana. Tapi dalam ni you nak buat birthday everything boleh. So tapi nama bilik ni is pastry room. Pastry room lah. So kalau you tengok kat situ pun kita ada tulisan ini, also ada decoration melambangkan pastry lah. Right. So chef table. So kalau kat sini nanti kalau macam chef tu ada planning untuk buat kelas or everything. So meja ni yang customer letakkan dulu. Dan chef tu akan berdiri dekat sini. Bawa punya data everything akan masak kat sini sambil kerja everything. So macam kat sini dia sangat limited time lah. So kat sini chef tu akan tetapkan tarikh bila dia nak buat kelas sambil masak. Dan dia akan invite orang-orang yang tertentu saja. Maksud kalau one event dia nak chef tu masak everything, dia tunjukkan skill everything untuk restoran. So dari sini lah chef tu akan masak. Kalau tengok chef tu just tepuk tengah-tengah je. And then dia nak macam customer kita memang feel macam dia makan dalam kitchen tu, bukan dalam restoran. Kita start dengan dirty laundry. Untuk starter kita start dengan dirty laundry. So kita bagi dengan 3 type of sauce. Kita ada mint jam, kita ada curry yogurt dengan tartar sauce lah. Okay. And then kita buat dia punya cara serving is cara bergantung tu. That's why nama dia dirty laundry lah. Alright. And then the second food is tartar of salmon. So kita ada bubur dengan salmon chopper. Kita ada bubur onion dan telur udang juga lah. And then kita ada bagi dengan roti kering tengah-tengah untuk you spread atas dia. And then kita bagi spring onion, ada telur dengan sour cream yogurt. Alright. And then for the drink is this one is kita punya chocolate milkshake. Dia daripada ice cream, kita blended dengan susu saja untuk chocolate milkshake. And then our special taste coffee, nitro coffee flavor hazelnut. Kita serve dengan cotton candy sebab kopi dia tanpa sugar. And then that drink is kita punya hazelnut chocolate frappe. Kita blend susu coklat dengan hazelnut flavor. And then yang kita punya final drink is watermelon peach. So kita mother up fresh watermelon dengan peach. And then also ada lime dekat dalam. And then kita serve dengan soda juga lah. So itu saja untuk starter. To break, I'm a sharpshooter. Alright, okay, this is our beverage, and this is a nitro coffee, and this most likely cotton candy. And the staff say that this water like beer. Let's try the beverage first. Okay. It's not very sweet because we have to put this like pegang dia macam ni, goncang 2 kali saja. Sebab
sebab dalam dia ada soda. So kalau macam kokot nanti dia akan tembak lah. Alright, then tuang dekat atas. Alright. Sedap macam tu nanti. Bila you nak minum, hanya angkat gelas dia sajalah. Ais yang kat bawah tu untuk kecil air kat dalam atas. Alright, enjoy. Okay. The dishes I have here for my appetizer. For the tartar of salmon, it's chopped onion and some boiled egg with chives, apico, baguette till. It's a nice dish with a like Japanese style dish. It looks very appetizing. Maybe try some baguette. Put some salmon in it. And for me, I just try with the sauce. Some eggs. See how it is. Splendid taste. The bread just nice and tender. And the egg, the sauce, flavorful. It's our yakitori. So gonna try first without sauce, just plain only. Taste is marvelous, super. Thank you. And sauce, taste it. Kind of sweet and a little bit sour. So overall, it's good sauce. Thank you. And then this one is kita punya Busan Fume. Kita serve one whole spring chicken. Dia tak besar sangat, dalam 800 gram saja. So, kita serve dengan burnt garlic dan also ada lemon. Yang ujung ni is kita punya kenyabe. Okay. Dan dia memang cara serve ni memang smoky. And then kita serve dengan salsa. And then also ada tartar sauce jugalah. And then this one is kita punya tiger prawn tempura pasta. Kita dimasak dengan santan. Also ada telur udang. And then also ada cili dan daun kari. Alright. And then this one is salmon pepper fry. Sorry, sir. Excuse me. Okay. Rice. And the rice. Malaysian taste this one. Yes. Alright. Staple. So yang tu pun kita ada dengan sauce sweet sour. So ada vegetarian dia lah. And then yang ujung tu kita punya steak melted ribeye. Kalau steak ni kita ada 3 bahagian. Kita ada sirloin dengan tenderloin lah. So kalau sirloin tu dia ada lemak sikit bahagian tepi. Dan kalau macam tenderloin langsung tak ada lemak. Macam you ambil ni ribeye. So ada lemak bahagian keliling juga. Okay. My main dish is pan-fried salmon. Rice with salmon. It's a very Asian dish. Must be delicious. Tengah satunya. Oh. This is my tiger prawn tempura. So let's do it. It's kind of creamy. So good, so delicious. Thank you. This bottom milk chicken burger with melted cheese. Alright, this is my main course called fusion fruit, and I will try it. Alright, I will try without the sauce. The chicken is very tasty, and the way he cooked
the way he cook the chicken is very fantastic because he use the smoke, so they're very delicious and no oil. So who on diet, I recommend you, this is the real food for you. So I ordered the ribeye Angus beef, and it's served with béarnaise sauce and strawberry and green pepper sauce. You punya final dessert, arroz con leche. Cara buat dia is ada pulut. So pulut tu dimasak dengan susu, and then also dekat atas ni is durian saking gelato, and then also kita letak meringue, and then also ada kacang-kacang lah. So style dia macam pulut durian tapi kita fusion kan, so kita masak dengan krim dan susu juga. That is arroz con leche. Alright, Thank you. Okay, laju.